Apo kabar Bang Amis sejak dak jadi preman lagi aku ni? Masih jadi preman ni? Eh, motor. Saro lur eh, tinggal bedeng mak ini. Bang Amis itu. Gawe jadi bedeng ni. Oh, Bang, apo gawe kamu di bedeng ini? Mano rumah itu? Kejual aja gak rumah. Ini katek asap-asapan lagi. Emang kau jingok mana? Kosong lompong. Oh, bedeng. Rubuh ni berarti kamu, Bang. Parah, At. Sekarang ni, At, mano dunia preman ini lah banyak pulo. Sekarang muncul preman-preman baru. Ado apo, katak bizer. Oh, tahu aku. Ado salam dari Binjai. Oh, itu bahaya. Nah, sekarang pulo ado yang helikopter itu. Preman juga tu, Bang? Helikopter. Bukan sih, viral bae. Oh. Ya sudahlah, cak itu, Bang. Aku ni sebenarnya niat nyari kamu ni. Nak nagih utang 2 tahun kemarin, Bang. 5 juta itu, Bang. Ah, tega nih kau masih nak inget. Tapi aku nyingok kamu cak ini, biarlah aku nyari duit tempat lain bae, Bang. Serius, At? Ya, Bang. Kau ikhlas ke? Iya. Serius, At? Pacak nunjuk kamu, Bang, sekarang, Bang. Nak nagih dulu, men la ado kunjuk kamu, eh. Itu be aku lah sudah bersyukur. Makasih, ya, Bang. Iya. Oh, sian ya, Bang. Sepi nian bedeng, Bang, cak rumah hantu, eh. Jangankan gedung, gubuk pun aku tak punya. Oh, Bang, Bang. Nah, setoran dari parkiran depan Kampung Baru. Mantap. Iya dong. Ini dari mana? Polda. Woi, bisa. Depannyo kan ado ruko. Oh, bukan di Poldanyo kan? Iya. Kan. Ketemu Hergon, ke? Ah, iya, iya. Masuk ke mantap. Kalau itu, eh. Ya, oke. Bang, begitu. Oh, bagus nyari duit. Cak itulah kendak aku. Mantap. Ah. Nah, Bang. Dari mana nih, Jum? Ini dari Pulau Kemarau, Bang. Oh, kalau di Pulau Kemarau, hati-hati beroperasi di sana. Ngapa, Bang? Di sana itu ada AKBP Cek Daus dan Kik Boy. Oh, di sana Cek Daus, Bang, ya? Hati-hati, ya. Ya sudah, tapi agek minta tolong, Bang, tetep jagoi, Bang, eh. Gampang lah itu, nah, nah, nah. Jadi lah untuk 5.000 nih, Bang? Beli es soya. Oh, besar setoran lagi, Bang. Pokoknya kagek lah. Oh, Bang, pelit kamu, Bang. Mantap. Tiap hari be cak ini. Ah, ini sikok lagi nih, si Susi nih. Lamo nian, asak nyetor, dak bawa apo-apo. Bojong nak berutang tu lah pasti. Ah, biasa nian Susi nih. Ah. Oi, Bang. Ngapo manggil-manggil aku tu? Kau dak metu seharian ini? Ketedoan aku ni, Bang. Ya, suai, Sus. Ah, mana setoran? Iyo kan tedo, idak kato, Bang. Uji ku kan? Tapi, Bang, eh, ado salam, Bang. Dari mana? Dari bibik yang jual bawang di pasar itu, Bang. Bawang bombay. Serius? Serius. Nah, kalau cak itu, 100.000 untuk kau. Nah. Tenor 30 hari. Nah, cak kau sampai ke terus salam aku selama 30 hari untuk dia. Siap, siap, siap. Makasih, Bang, eh. Iya, iya, iya. Ah, duit mah gampang nyarinyo. Tapi kalau soal salam, itu pucuk boy. Mana Fuad? Gek ketahuan pulo aku mudi ke dia. At, At, banyak-banyak belajar, At, kau.